Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peluang dan potensi yang ada di Desa Bukit Gajah, salah satunya adalah peternakan burung puyuh. Kebutuhan masyarakat akan daging dan telur burung puyuh selama ini dipenuhi dari luar Desa Bukit Gajah. Dengan adanya peternakan burung puyuh, kebutuhan akan daging dan telur sedikit demi sedikit sudah mulai bisa terpenuhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ali Safiuddin, selaku budidaya puyuh yang ada di Desa Bukit Gajah dimulai dari tahun 2016 sampai tahun 2018, dan alhamdulillah sudah dibantu dengan dana desa. Oke, kembali dari Amanah Desa Bukit Gajah, saya selaku ketua menyambut baik dengan adanya usaha puyuh yang ada di Desa Bukit Gajah. Harapan kami memang ke depan pengembangan puyuh ditingkatkan lebih besar lagi sehingga kita bersama bisa bekerja sama untuk dapat meningkatkan daripada pemasaran puyuh. Ini adalah salah satu puyuh albino yang saya kembangkan di kandang saya ini. Yang pertama, dia jauh lebih tahan dari penyakit. Yang kedua, hasil produksi telurnya sangat jauh lebih tinggi ketimbang puyuh yang lain. Ya, contohnya ada puyuh hitam dan puyuh coklat. DPD Kecamatan Oki. Salam inovasi.